Haberin Sesinden bir kez daha merhabalar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz programımıza. Reklam arasına gitmeden önce de hatırlatmıştım. Amasya Üniversitesi'nden iki değerli hocamız bugün stüdyomuzda bizlerle bir aradalar. Bildiğiniz gibi Amasya Üniversitesi'nde yapılan çalışmaları zaman zaman ekranlarımıza taşıyoruz. Haberlerimiz aracılığıyla ve konuklarımız aracılığıyla. Bugün de öyle yapacağız. Neler yapılıyor, nasıl programlar söz konusu, özel çalışmalar neler üniversite bünyesinde, bunlar üzerinde duracağız. Yine Amasya'yı konuşacağız biraz sohbetimizin içeriğinde. Amasya Üniversitesi Eğitim Fakültesinden doktor öğretim üyesi Sayın Nazan Kahraman stüdyomuzda bizlerle bir arada ve Amasya Üniversitesi yine Eğitim Fakültesinden doktor öğretim üyesi Sayın Erkan Çar'ı ağırlıyoruz bugün. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Teşekkür ediyoruz öncelikle. Bugün bir aradayız. Hem Amasya'yı konuşacağız hem bölümünüze dair, çalışmalarınıza dair gelişmeleri aktarma fırsatımız olacak. Bu arada soy isminizi yanlış söyledim sanırım. Çer olarak düzeltelim. Evet. Uyardı arkadaşlarımız. Hoş geldiniz öncelikle hem şehrimize hem stüdyomuza. Hocam sizinle başlayalım dilerseniz. Genel manada bir giriş yapmış olalım sohbetimize. Biliyoruz ki çok sayıda çalışma yapılıyor. Etkinlik, sempozyum, zaman zaman bunları taşıyoruz ekranımıza ama 2019 nasıl başladı? Oradan başlamış olalım isterseniz. Çok teşekkür ederim Sayın Çoban. Öncelikle bizi ağırladığınız için kurumum adına, şehrim adına ve şahsım adına size çok teşekkür etmek istiyorum. Amasya Üniversitesi büyüyen, günden güne büyüyen bir üniversite sizin de bildiğiniz gibi. 18 bini aşkın öğrencimiz var, bini aşkın personelimiz var. Biz kendimizi yaklaşık 20 bin nüfusu olan bir aile olarak tanımlıyoruz. Hem ilimize hem bölgemize hem de ülkemize faydalı olmaya çalışıyoruz. 8 fakültemiz, 10 yüksek okulumuz, her geçen gün istihdam odaklı açtığımız yeni bölümlerimizle bilim alanına katkı sağlamaya çalışıyoruz. Hem memleketimizin gençlerine fayda sağlamak istiyoruz dediğim gibi, hem de Amasya'da halkla, yerel yönetimle, kamu kurumlarıyla kurduğumuz güzel diyalogla iyi çalışmalar ortaya çıkarmaya çalışıyoruz. 2019 bizim için açıkçası çok heyecanlı başladı. Çok güzel etkinliklerimiz var. Biraz sonra fırsat verirseniz bahsedeceğiz. Heyecanlıyız. Okul başladı, öğrencilerimiz geldi. Mutluyuz. Evet, güzel bir dönem yine başlamış oldu. Dediğiniz gibi ayrıntılı şekilde de bahsedeceğiz. Özellikle bazı çalışmaların üzerinde de ayrıca duracağız. Hocam size dönelim hemen. Bir kütüphaneden ilk önce söz edeceğiz. Siz özellikle çocuk edebiyatıyla ilgileniyorsunuz. Bu manada bir çocuk kütüphanesi var Amasya Üniversitesi'nde. Nasıl oluştu? Oradan isterseniz başlamış olalım. Fikir nasıl ortaya çıktı? Ne amaçlandı? Şu an durum nedir? Öncelikle ben de çok teşekkür ederim Sayın Çoban. Bizi buraya Aksa Haber'in bültenine çağırdığınız için. Amasya Üniversitesi eğitim, kültürel ve toplumsal alanda yapmış olduğu faaliyetlerin içerisine kültürel alanda çocuk kütüphanesini de kattı. Bu bizim için çok çok önemli. Amasya Üniversitesi Çocuk Kütüphanesi Okul Öncesi Eğitim Uygulama ve Araştırma Merkezi Müdürlüğü içerisinde yer almaktadır. Çocuk kütüphanemiz 9 Mart 2018 tarihinde açıldı ve o günden bugüne gelene kadar 52 yakın ilkokul, 9.000'e yakın öğrenciyle karşı karşıya geldik. Bu bizim için bir onur. Niye diyeceksiniz? Çünkü günümüzde televizyon kültürüyle iç içe büyüyen çocuklara biz bir seçenek sunuyoruz. Bu seçeneğin adı da kitap ve nitelikli bir uyaran olarak kitap. Biz biliyoruz ki bugün çocuklar yaşamlarını yönlendiren temel uyaran olarak ekran kültürünü seçiyorlar. Ekran kültürünü açmak istersek televizyondan tutun, tablet, bilgisayar, telefon özellikle, ama biz bir seçenek olarak Amasya Üniversitesi Türkiye'nin eğitim sorunlarından bir tanesine parmak bastı ve bu sorunu çözmek için ve Amasya'daki çocukları da en erken dönemden başlayarak nitelikli kitaplarla buluşturmak için Sayın Rektörüm Profesör Doktor Metin Orbay'ın öncülüğünde bu hareketi başlattı. Evet, güzel bir başlangıç oldu. Umarız diğer üniversitelerimize de örnek olsun. Siz de belirttiniz, hakikaten önüne geçilemez bir durum var tablete, telefona karşı. Umarız bir nebze olsun engellenmiş olur bu durum. Ve şunu da söylemek istiyorum Sayın Çoban. 2000 yılında Ankara Üniversitesi ÇÖGEN bünyesinde ilk kez çocuk kütüphanesi açıldı. Profesör Doktor Seda Sever'in öncülüğünde. Amasya Üniversitesi bundan tam 18 yıl sonra Türkiye'nin ikinci çocuk kütüphanesi açtığı için de onur duyuyorum. Evet, kesinlikle gurur verici olsa gerek. Bir diğer noktada nitelikli yayınlara çocukların ulaşımını
yaşamının sağlanması. Bu noktada da çünkü ne yazık ki olumsuz örneklerle zaman zaman Kesinlikle karşılaşıyoruz. haklısınız. Bunun da önüne geçilmiş oluyor. Kesinlikle. Ayrıca tabii ayrıntılı şekilde bu kütüphaneden söz etmeyi sürdüreceğiz ama yeniden ben Nazan Hocama döneceğim. Amasya'dan söz ettiniz ki sık sık dile getiriyoruz haberlerimiz aracılığıyla ki bugün de hatta Aşıklar Müzesi'ne dair bir haberimizi paylaştık geçtiğimiz dakikalarda. Müzeler şehri aslında Amasya. Bu noktada birazcık şehir ve üniversitenin o iletişimini de konuşmakta fayda var. Dilerseniz ondan da söz etmiş olalım. Nasıl bir tablo var bu manada Amasya'da? Teşekkür ederim böyle bir soru sorduğunuz için. Üniversite, Amasya Üniversitesi'nin, üniversitemizin yerel yönetimlerle, bölge halkıyla çok iç içe çalıştığını, her faaliyete bölge halkını, bölgedeki araştırmacıları, Amasya ile ilgili araştırma yapan başka bölgelerde, başka coğrafyalarda, başka ülkelerdeki insanları da, bilim insanlarını, araştırmacıları sürece dahil ettiğini çok net olarak söyleyebiliriz. Amasya biliyorsunuz hem Osmanlı İmparatorluğu'nda hem de Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunda çok önemli bir yere sahip. Şöyle ki bildiğiniz gibi Osmanlı İmparatorluğu'nun Fetret devrinden çıkışı, yeniden kuruluşu, imparatorluğa doğru giden süreç Amasya'dan başlamıştı. Yine Mustafa Kemal Atatürk, Gazi Mustafa Kemal Atatürk milli mücadele, bağımsızlık bildirgesi olarak dünyaya duyurulan Amasya Tamimini Amasya'da ilan etti, Amasya'da imzaladı. Dolayısıyla biz tarihsel olarak üstümüze aldığımız sorumluluğun fazlasıyla farkındayız. Amasya'yı bütün dünyaya tanıtmak istiyoruz. Bunu yaparken de üniversite tek başına değil, halkla, belediyeyle, valilikle, bölge insanıyla birlikte yapsın istiyoruz. Çünkü Amasya ile ilgili çok sayıda araştırma yapan bilim insanı ve araştırmacı var. Dönem dönem geliyorlar, üniversitemizi ziyaret ediyorlar. Belediyemiz zaten bu anlamda kültürel yayınlara çok fazla yer veriyor. Birlikte hareket ettiğimizi söylemek kesinlikle mümkün. Çok basit bir örnek vereyim. Bizim merkezde, ilçelerdeki yüksek okullarımızda ya da ilçelerdeki yerleşkelerimizin dışında merkezde 4 tane büyük kongre ve kültür merkezimiz var. İnanın hepsi 3-4 hafta öncesinden randevu alınmak kaydıyla çalışıyor. Sadece kendi üniversitemizin içindeki etkinliklere değil, bölge halkının talep ettiği etkinliklere de salon imkanı sunuyoruz. Eğer randevu almadıysanız 3-4 hafta öncesinde etkinliğinizi yapamıyorsunuz. Kaldı ki bütün etkinliklerimizi tek tek davetiye ile bölge halkına, vatandaşlarımıza, kamu kurumu temsilcilerimize ve belediyemize iletiyoruz. Herkesi davet ediyoruz. Evet, güzel bir birliktelik. Kesinlikle. Var Tam bir öyle sosyal seçimde diyalog de. ruhu diyebiliriz. Değil mi? Tüm etkinliklere vatandaşlar da katılıyor. Kesinlikle. Bunda tabii şehrin yöneticileri, rektör hocanın payı da olsa gerek. Sizin de keza öyle. Güzel birlikteliği sağlamış oldunuz Kesinlikle. şehirde. Bir şey daha eklememe izin verirseniz, sizin de bildiğiniz gibi rektörümüz Sayın Profesör Doktor Metin Orbay öğrencilerle çok iç içe. Evet. Biz üniversitede okurken arkadaşlarımızla konuşuyoruz. Üniversitede okurken rektörümüzün kim olduğunu bilmezdik. Ama bizim rektörümüz gece saat kaç olursa olsun kalkıp üniversiteye gelip okuma salonlarındaki öğrencileri ziyaret edebiliyor. Öğrencilere sabah kahvaltısı ikram edebiliyor. Onlara çorba servisi yaptırtabiliyor. Sadece öğrencilerle değil, bölge halkıyla da çok iç içe. Ders yaparken bakıyorsunuz, camdan dışarı bakıyorsunuz, rektör hoca öğrencilerle oturmuş kahve içiyor. Dolayısıyla sanıyorum o kültür rektörümüzün öğrencilerle birlikteliğinden de kaynaklanıyor diyebiliriz. Evet, güzel bir tablo var. Zaman zaman hatta haberlere konu olan gelişmelerde, rektör hocanın dahil olduğu gelişmelerde Kesinlikle. üniversitede karşımıza çıkabiliyor. Kesinlikle. Renkli bir üniversite Amasya Çok Üniversitesi renkli. bu manada da. Kesinlikle. Yapılan yarışlar, sosyal etkinlikler, Amasya halkının dahil olduğu yine projeler, planlar zaman zaman dediğim gibi karşımıza çıkıyor. Yine konuşmayı sürdüreceğiz. Yine çocuk edebiyatına dönelim. Size dönüyoruz. Özellikle bu alanı tercih etme sebebiniz neydi? Çünkü özel bir alan, hassasiyet gerektiren bir alan hiç şüphesiz. Zorlukları neler bu manada? Siz neden özellikle bu alanda çalışmayı tercih ettiniz? Bu soruya şöyle yanıt vereyim. Ben bir dil eğitimcisiyim. Daha doğrusu Türkçe eğitimcisiyim. Türkçe eğitimi dilsel becerileri gelişen, duyarlı düşünen bireyleri yetiştirme amacı güdüyor. Şimdi dilsel beceriler dediğince akla en başat uyaran kitap. Başka uyaranlar da var tabii ki. İşitsel ve görsel uyaranlar da var. Bunların içerisinde en önemlisi kitap. Kitabı çocuğa en erken dönemden başlayarak yaşamının temel uyaranarak nasıl verebilir sorusu beni çocuk edebiyatı alanına yönlendirdi ve bu alanda da ilerleme kaydettiğimi düşünüyorum. Biraz önce bir soru sormuştunuz. Sizin aracınızla da buradan ailelere seslenmek istiyorum. Nitelikli, niteliksiz kitap.
Ya şimdi Evet. çocuk edebiyatı Türkiye'de bir furyaya dönüştü. Neredeyse 1 milyar dolara varan bir bütçe söz konusu ve herkes çocuk kitabı yazıyor. Aileler hangi kitabı çocuğa alacağını bilmiyorlar ve bunun Ticari için bir durumda var. kesinlikle Renklendirilmiş, süslenmiş. kesin alacalı, yayın evlerinin kar gütme amacı var. Bu konuda ailelere şunu salık verebilirim. Nitelikli kitap deyince akla gelen en temel ölçüt çocuğa göre ilkeler oluyor. Yani kitap içerisinde çocuğa öğüt ve emir veriyorsa o kitap niteliksizdir. Öğretme ve belli etme anlayışı taşıyorsa sanatçı, ki sanatçı değil onlar, sanatçımsı insanlar, cinsiyet ayrımcılığı yapıyorsa, şiddeti bir problem çözme aracı olarak kullanıyorsa, bugün televizyonlarda görüyoruz çocukların televizyon izlemesinin temel nedenlerinden biri o karakterlerin şiddet odaklı sorunları çözme isteği. Çocuk da aynı eylemde bulunuyor. Ve Oyunlar ya da yine. oyunlarda da aynı şekilde diziler üzerinden en çok izlenen diziler olduğu için dizilerin şizofrenik kurgusu karakteri tutarsız hale getiriyor. Bir bakıyorsunuz bugün bir karakter farklı bir davranış yapıyor, yarın farklı bir davranış. Çocuk hangisine inanacak? Ama çocuk kitaplarında böyle tutarsız davranışlar söz konusu bile değil. Hatta şunu da söyleyebilirim. Karakterlerin en temel özelliği inandırıcı olması. İnandırıcılık çocuk için kişilik gelişimi açısından çok önemli olduğu için bu bağlamda çocuğu kitapla buluşturmak çok önemli. Diğeri aynı zamanda cinsiyet ayrımcılığıyla birlikte çocuğa ahlaki değerleri öğüt ve emir kipleriyle vermesi. Bu çok yanlış. Yani ahlaki değerler sezdirilir. Edebiyat zaten duyumsatma ve sezinletme aracı. Bu bağlamda Amasya Üniversitesi Çocuk Kütüphanesi içinde bulundurduğu 5000 adet kitabını ben bizzat seçerek çocuğa göre ilkeleri bağlamında çocuklarla buluşturuyorum. Yine sorunuz, hocama sorduğunuz soruyu kendime de yönlendirirsem halkla buluşuyor mu çocuk Amasya Üniversitesi? Zaten halkla buluşan bir üniversite, çocuklarla iç içe olduğumuzun göstergesi de bu aynı zamanda. Yine buradan ailelere şu öneride bulunmak istiyorum. Bilmiyorum evli misiniz, çocuğunuz var mı? Evet, çocuğum yok ama evliyim. Mesela umarım olur. Ailelere bunu söyleyeyim. Hani siz çocuğunuza bozuk süt içirir misiniz? Hiçbir aile, hiçbir anne baba bunu yapmaz. Ama niteliksiz kitaplarla karşı karşıya getiriyoruz. Evet, bilmeden de yapabiliyor aileler ne yazık ki. Kesinlikle haklısınız. İşte bizim kurduğumuz çocuk kütüphanesi de o bozuk süt misali niteliksiz kitapların tamamı arındırılmış durumda. Evet, sizden özel tiyolarda alalım bu manada. İlerleyen dakikalarda nasıl tercih etmeliler ebeveynler bu kitapları ya da okuma alışkanlığı kazandırmak için çocuğa ne yapmalı? Onları ayrıca konuşalım ama yeniden Nazan Hocama döneceğim ben. Bir sempozyum var yarın başlayacak olan ki esasen biz sempozyumlara aşinayız. Amasya Üniversitesi'nden geçtiğimiz yıllarda konuştuğumuz sempozyumlar olmuştu. Bir artık gelenek haline gelmiş durumda. Bu yılda ekonomi, toplum ve kültür sempozyumu söz konusu olacak. Nedir içeriği? İsterseniz önce geçen yılları bir hatırlatalım. Nasıl başladı bu gelenek? Oradan başlamış olalım. Sonrasında bu yılki yarın başlayacak olan sempozyumdan söz edelim. Biraz önce sorduğunuz soruyla aslında çok yakından ilintili bu. Üniversitemizin halkla ilişkisini sormuştunuz ya, işte sempozyumlar tam da bu noktada ortaya çıktı. Yarın açılışı başlayacak olan çok kıymetli bir hocamızın açış konuşmasıyla birlikte başlatacağı ekonomi, toplum ve kültür sempozyumu aslında Amasya Üniversitesi'nin 2016 yılından beri kültür temalı yürüttüğü sempozyumların üçüncüsü. Göçle başlamıştık. Göç ve kültür sempozyumuyla başlamıştık. Malum biliyorsunuz ülkemiz 2011 yılından beri Suriye'de devam eden iç savaş nedeniyle çok ciddi bir göç dalgasıyla karşı karşıya kaldı. Dünyanın hiçbir yerinde kendilerine yer bulamayan Suriye vatandaşları Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne sığındılar. Biz onlara kucak açtık ve elbette bu göç dalgası da resmi olarak 3-3,5 milyon Suriyeliden bahsediyoruz. Bu göç dalgası da ülkemizde ekonomik, toplumsal, kültürel anlamda bir takım problemlerin, bir takım çeşitliliklerin doğmasına sebep oldu. Biz ona çeşitlilik diyelim. Göçün, savaşın ve ardından göçün, bu iki sempozyum bir arada düşünecek olursak bize nasıl bir etkisi oldu? Bu coğrafyada göç nasıl algılanıyor? Bu coğrafyada savaş nasıl algılanıyor? Biz savaşa ve göçe nasıl bakıyoruz? Hazırlıklı mıyız? Bu kadar insana nasıl içimize aldık? Nasıl onlarla uyum problemi yaşamadan hayatımızı idame ettiriyoruz gibi aslında çok
çok basit sorularla akademik ilgiyi de sürece dahil eden çok ciddi sempozyumlar yaptık. Çok fazla katılım oldu. Uluslararası alanda çok katılım oldu. Biliyorsunuz özellikle Suriye vatandaşlarıyla, Suriye'den gelen kardeşlerimizle bizim nasıl plan ve program yaparak hayatlarını idame ettirmelerine destek olduğumuza ilişkin deneyimlerimiz dünyanın dikkatini çekiyor. Uluslararası bir toplantıda Londra'dan katılan bir arkadaşla konuşmuştuk. Birlikte bir çalışma yapıyorduk. Londra'da yaşayan Suriyeli sayısının bizim Amasya ilimizin Merzifon ilçesinde yaşayan Suriyeli sayısı kadar olduğunu söyledi. Dolayısıyla bizim yaptığımız uygulamaların, bizim deneyimlerimizin sadece ülkemiz açısından değil, uluslararası alanda ne kadar kayda değer olduğunu görmek için bizzat geldiler, katıldılar ve çok renkli toplantılar oldu. Yine bu kültür sempozyumlarının bir üçüncüsüne yarın başlıyoruz. Ekonomi, toplum, kültür sempozyumu. Şimdi de ekonomiyi kültürel boyutuyla ele almak istiyoruz. Çok köklü bir coğrafyada oturuyoruz. Osmanlı İmparatorluğu'nun mirası üzerine oturuyoruz. Cumhuriyetin kazanımları üzerine oturuyoruz. Acaba ekonomimizde bugüne kadar neler yaptık? Ekonomik gelişmeler nasıldı ülkemizde? Şu anki durum konuşulacak. Şu anki durum nedir? Ekonomik çıkmazlarla nasıl mücadele edebiliriz? Ufak örnekler, büyük deneyimler nelerdir? Bunlar nasıl paylaşılabilir? Amasya'nın içinde bulunduğu bölgeye ekonomik katkısı ne olabilir? Bölgemizin, Orta Karadeniz'in Türkiye'ye ekonomik katkısı nedir gibi sorularla başlayan bir süreçti bu. 80 tane bildiri kabul edildi Bilim Kurulu tarafından. 5 ayrı ülkeden ve de ülkemizden davetli konuşmacıların olduğu, 30 farklı üniversiteden katılımın olduğu, ayrıca çok sayıda araştırmacının da katıldığı bir sempozyumu yarın inşallah başlatacağız. Çok heyecanlıyız. Değil mi? Hazırlıklar tamamlandı herhalde. Bir miktar yayından önce de siz de fark ettiniz, hala devam ediyor. Kültür sempozyumlarının üçüncüsünü yarın açacağız ama önümüzdeki ay yine devam edecek bunlar. Evet, önemli. Yine konuşmayı sürdüreceğiz Peyder. Peki tam toplumun ihtiyacı olan, bilgi kirliliği oluşan konular üzerinde duruluyor biliyoruz ki bu sempozyumlarda, ki bugünlerde de ekonomi esasen başlıca gündem maddemiz ele alınmış olacak her boyutuyla. Kesinlikle. Katılımcılar ekonomiyi anlatacaklar. Belirttiğiniz gibi hem geçmişten örneklerle hem de günümüzde şu an durum nedir bu analiz edilmiş Kesinlikle. olacak. Bu nedenle de çok büyük öneme sahip bu sempozyum. Kesinlikle. Yine konuşacağız. Hocam tekrar size döneceğim. Az önce de belirttik, çocuk edebiyatı ile ilgili de ne yazık ki bir bilgi kirliliği var. Ticari bir durum, kar amaçlı bir durum da karşımıza Kesinlikle. çıkıyor. Dolayısıyla ebeveynlerin kafası biraz karışık. Nasıl önerileriniz olacak? İlk önce bu kitapları seçerken nelere dikkat etmeli anne ve babalar? Oradan başlayalım dilerseniz. Sayın Çoban, ilk şunu söylemek istiyorum. Her kitap iyi kitap değildir öncelikle. Ailelerin bunu bilmesi gerekiyor. Çocuklarına kitap alırken onun fiyatı üzerinden bir değerlendirme yapmamaları gerekiyor. Öncelikle kitapları İlk başta kendileri okumaları gerekiyor. Okudukları zaman o kitabın çocuğa göre olup olmadığı yönünde zaten bir değerlendirmede bulunurlar. Eğer içerisinde şiddet varsa, cinsiyet ayrımcılığı yapıyorsa, kadını salt mutfakta gösteriyorsa, erkeği oturarak gösteriyorsa zaten o kitabı çocukla buluşturmayın. Çünkü biz biliyoruz ki 0-6 yaş dönemi, çocukluk dönemi yani yaşam boyu öğrendiklerimizin %90'ını öğrendiğimiz bir dönem. Bu dönemde çocuk cinsiyet ayrımcılığına yönelik öğeleri kendisiyle buluşturursa yarın isterse profesör olsun aynı eylemleri yapacaktır. Değil mi? O kodlar yerleşir, o şemalar yerleşir kesinlikle. Biz bu amaçla zaten çocuk kütüphanesini kurma amacımız salt üniversite öğrencilerinin yarın öğretmen olduklarında öğretmen adaylarının çocuklarla nitelikli kitabı buluşturması için. Bununla beraber aileleri de eğitiyoruz. Yani biz geçen daha dün 3 aylık çocukla beraber 1-2 yaşındaki diğer çocuğuyla beraber anne baba da gelmişti çocuk kütüphanesine ve onlar da nitelikli kitap, niteliksiz kitap ayrımına orada varıyorlar. Hatta 3 yaşındaki çocuğun sözcük dağarcığında Mona Lisa sözcüğünü duydum. Şimdi ben Mona Lisa'yı lisede öğrenmiş birisi olarak 3 yaşındaki çocuğun kavram dağarcığında Mona Lisa
sözcüğünün olması çok çok sevindirdi beni. Neden diyeceksiniz? Çünkü bizler kavramlarla düşünürüz. Kavram dağarcığımız ne kadar gelişmişse yaşama, insana, doğaya ve vatana yönelik sevgimiz, duyarlılığımız o derece gelişir. Aksini söyleyeyim isterseniz, 50 sözcüğe varan bir kavram dağarcığı olan bir çocuğun ya da yetişkinin içerisine kadın haklarını duyumsamasını bilebilir miyiz? Ya da çocuk hakları sığabilir mi oraya? Bu bağlamda şimdi en etkili uyaranın biz kitap olduğunu bildiğimiz için anne babalara en erken dönemden başlayarak nitelikli kitaplarla buluşturmasını istiyorum. Niye diyeceksiniz? Dil düşüncenin yapılandırılması. Dil gelişirse düşünce de gelişir. Bugün eğitim sistemimizin temel sorunlarından bir tanesi bilgi odaklı. Ezbere dayalı eğitim anlayışının olması. Bilgi uçup gider. Tekrar edilmezse yapılandırması lazım o bilgiyi. Nasıl yapılandıracak? Düşünerek yapılandıracak. Nasıl düşünecek? Üst düzey düşünerek yapılandıracak. Üst düzey düşünme nedir diye dediğinizi sorduğunuzda yaratıcı, eleştirel ve analitik düşünebiliyorsa çocuk, bugün PISA dediğimiz dünyadaki bütün eğitim sistemlerini ölçen 15 grubundaki sınav çocukların üst düzey düşünme becerilerini ölçüyor. İnanın bu kitaplar da çocukların üst düzey düşünme becerilerini geliştiriyor. Yarın okuduğunu anlama kavramı. Okuduğunu anlama kavramı, sokağa çıktığında bir problemle karşı karşıya kaldığında o problemin çözümüne yönelik eylemlerle buluşuyor çocuk. Yani bunun hocam diyebilirsiniz, elinizde bir sihirli değnek mi var? Bunu 10 kitapta yapabilir misiniz? Hayır, bu bir süreç sorunu. Çocuk oraya ne kadar ailesiyle beraber gelirse yaşamında kitap o kadar daha fazla yer kaplayacaktır. Ama gelmezse emin olun, zaten biliyoruz. Ekran kültürü zaten yer kaplamış. Amacımız onları ekran kültüründen neredeyse ne yazık ki. Kesinlikle okuma kültürüne yönlendirmek. Okuma kültürü nedir diye sorduğunuzda öncelikle Profesör Doktor Sedat Sever önceliğinde bunun açımlandığını söylemek istiyorum. Okuma kültürü yine bebeklik döneminden başlayarak çocuklara okuma alışkanlığı ve sevgisi kazandırma dizgesidir. Bu dizgenin içerisinde dinleme eğitimi, görsel okuryazarlık. İlla ki okumayı öğrenmesi de gerekmiyor bu alışkanlığı kazanması için. Daha öncesi var. Daha öncesinde resimli kitaplara bakarak görsel okuryazar kılabiliriz çocukları. Zaten onu kılmadığımız süreçte anaokulu ve okul öncesi eğitimi söz konusu olmadığında, ailede de bu eğitim söz konusu olmadığında, çocuk 1. sınıfa başladığında zaten çok gerilerden geliyor. 6-0 geriden başlıyor yaşama yani. Bugün 6-6,5 yaşındaki çocuklar okula gittiği için bunu söylüyorum. İşte Amasya Üniversitesi'ndeki çocuk kütüphanesi bu soruna parmak bastığı gibi çocukların kavram tasarımı sürecini de geliştiriyor. Biraz önce de söyledim, bizler kavramlarla düşünürüz ve kavram dağarcığımız ne kadar fazla olursa, Avrupa'da bakıyorum 5 yaşındaki çocuğun 4000'e yakın kavramı var. Bizim ülkemizde o yaş grubundaki çocukların 100-150 sözcüğe dayanan kavramı var. Arada büyük fark var. Evet, bunu kesinlikle aşmamız gerekiyor. Kesinlikle. Ve bu sorumluluğu da çocuk kütüphaneleri üstlenmiş durumda. Evet, umarız sayıları artar. Evet. Biz daha çok eğitime okulla başlar gibi düşünüyoruz ama büyük bir yanılgı bu, esasen okulun çok öncesinde. Aile ve değil mi? O alışkanlıkların başladığını söylüyorsunuz. Önemli noktalar hakikaten. Yeniden sempozyumlara dönelim hocam hemen. Sağlık, Toplum ve Kültür Sempozyumu, ayrıca Türk Dünyası Basın Sempozyumu. Bu biraz bizi de ilgilendiren boyutu esasen işin. Onlardan da bahsedelim. Neler var içeriklerde? Ne amaçlanıyor yine? Öncelikle Sağlık Toplum Kültür Sempozyumundan bahsedeyim isterseniz. Neden Amasya'da Sağlık Sempozyumu diye bir soru sorabilirsiniz. Belki aklınıza gelmiştir. Biz Şerefettin Sabuncuoğlu'nun memleketiyiz biliyorsunuz. Yüzyıllar öncesinde müzikle, suyla ruh sağlığına katkı sağlamaya çalışan, ruhsal problemleri çözmeye çalışan, bununla ilgili teknikleri geliştiren bir kişinin memleketindeyiz. Dolayısıyla sağlık bizim için, Amasya için önemli. Sağlık mirası bizim için önemli. Öte yandan yine ülkemizin içinde bulunduğu coğrafya, göçler, savaşlar, yakın ve uzak komşuluklarındaki savaşlar ve oralardan gelen göçler, ülkemizin içinde bulunduğu kalkınma hamlesi dolayısıyla sağlık yatırımları, bunların hepsini bir arada düşündüğümüzde sağlığın kültürle çok yakından, Amasya ile çok yakından ilgisi var. Biz Amasya olarak üreten bir toplumuz. Yani tarıma dayalı, toprağa dayalı ekonomimizin yanı sıra sanayimizde oldukça gelişmiş bir bölgeyiz. Üniversitemizin, hastanemiz günden güne gelişiyor. Üniversitemizin tıp fakültesi açıldı biliyorsunuz. Öğrenci almaya başladı. Dolayısıyla Amasya'da sağlığı konuşmak gerektiğini düşünüyoruz. Herkesin temel ihtiyaçlarından birisi biliyorsunuz. Barınmadan sonra en temel ihtiyaç aslında sağlık.
sağlık. Sağlık hizmetlerinde neredeyiz? Nereden başladık? Nereye geldik? Sağlıkla ilgili farklı disiplinler bir arada birbirlerini nasıl görüyorlar? Araştırmacılar ve bilim insanları bunu Amasya'da Şerefettin Sabuncuoğlu'nun memleketinde tartışsınlar istedik. Ve dolayısıyla 7-10 Mart 2019 tarihlerinde bilim insanlarını ve araştırmacıları, konuya ilgi duyan herkesi Amasya'mıza bekliyoruz. Evet, bir diğeri de Türk dünyası ve basın. Bu da çok önemli. Kesinlikle. Sizin de özellikle sanıyorum çalıştığınız alan birazcık daha burası değil mi? Evet, ben kendim de bir yerel basın özelinde aslında basın çalışıyorum. Gazetecilik mezunuyum. Bütün eğitim hayatımı gazetecilik alanında geçirdim ben. Dolayısıyla basının problemlerine çok duyarlıyım. Türk Dünyası Basın Sempozyumu da başta Türk dünyasındaki soydaşlarımız, vatandaşlarımız, dostlarımız, arkadaşlarımız, bilim insanları, araştırmacılar olmak üzere aslında tüm dünyada uluslararası bir katılıma açık. Bizim amacımız sadece Türk dünyası özelinde basını sınırlandırmak değil, basın meselesini. Uluslararası iletişim alanındaki o eşitsiz yapıya dikkat çekmekti. Merkez çevre gibi anlatabileceğimiz, bizim de aslında çevrede olduğumuz Türk dünyasındaki toplulukların, Türk ve akraba toplulukların da çevrede olduğu, merkezde iletişim araçlarına sahip olan, iletişim içeriğine sahip olan ülkelerin bulunduğu dengesiz iletişim sürecine dikkat çekmek için aslında bunu yaptık. Yine Amasya tarihi ve kültürel dokusu itibariyle basın açısından çok eskilere dayanan 19. yüzyılın sonlarında ilk basın, yazılı basın araçlarının ortaya çıktığı bir coğrafya. Dolayısıyla meseleyi Amasya'da tartışmak, Türk dünyasından ve uluslararası Balkan coğrafyasından, Avrupa'nın birçok ülkesinden, çünkü bu alanda gelen bildiriler var, tartışmak istedik. 14-16 Mart 2019 tarihleri arasında da ilgi duyan bütün akademisyenler, araştırmacılar ve vatandaşları davet ediyoruz. Evet, bu da yine önemli. Mart ayı bizim dolu için dolu evet olacak. biraz yoğun geçecek. Yoğun olacak hakikaten. Yine basını da ayrıca tabii sizinle konuşmak isteriz. Bu noktada yeniden hocam size döneceğim. İki farklı konuyu esasen sohbetimizde sürdürüyoruz. Sizinle konuştuğumuz alan birazcık daha çocuk edebiyatı yine. Sesli kitap kültürü de yine hayatımıza girmiş durumda esasen. Bunların da çok tercih edildiğini görüyoruz. İngilizce öğrenimi açısından da bu kaynaklardan kişilerin faydalandığına da şahitlik ediyoruz. Öneriyor musunuz bunları? Bunlara yaklaşım ne olmalı yine tercih ederken? İkinci sorunuzdan başlayayım Sayın Çoban. İngilizce öğretimi ülkemizde büyük bir sorun haline geliyor. Çünkü ilkokuldan başlayıp üniversiteye kadar gelip de what is your name ya da it's a pencil seviyesinde kalmak çok önemli. Yanlış. Bunu nasıl arttırabiliriz? Ya şimdi ben öğrencilerime soruyorum. İngilizcenin dil bilgisini çok iyi kavruyorlar ama konuşma, yazma, okuma, dinleme becerileri o kadar çok eksik ki. Bunun temel nedeni karma dille eğitim öğretim sürecinin devam etmesi. Çünkü ilkokul 2. sınıftan başlayarak çocuk ana dilini, yani Türkçeyi öğrenmeden İngilizceyle karşı karşıya gelmesi, öncelikle ana diliyle düşündüğümüz için İngilizce öğrenememenin de temel sorunlarından bir tanesi. O yüzden sizin aracılığınızla buradan anne babalara sesleniyorum. Çocuklara yabancı dili öğretirken önce ana dili bilinci ve duyarlılığı, sözcük dağarcığı, kavram dağarcığının arttırılması lazım. Yine öncelik o olmalı. Kesinlikle. Zaten milisaniyede İngilizce sözcüğün karşılığını Türkçe bulmak zorunda. Türkçe karşılığı yoksa İngilizce sözcük salt, ezberden ibaret olur. Bu bağlamda çocuğun dilsel dağarcıklarını nasıl geliştirebiliriz? İşte yine çocuk kütüphaneleri ve çocuk edebiyatı ve nitelikli kitaplar söz konusu oldu. Çocuk oradaki kitapları okuduğunda, görsel okur ya da dilsel okur yazar olduğunda sözcük dağarcığı kendiliğinden gelişir. Dil doğal bir ortamda öğrenilir zaten. Bu doğal ortamı çocuğun yaşamına girmesini sağlamazsak, ite kaka hadi evladım kitap oku da yatarken yapmayın. Anne babalar lütfen çocuklarınıza yatarken kitap okumayın. Çünkü çocuklar kitap okumanın uyku aracı olduğunu düşünebilirler ve zaten 10 dakika sonra yatıyorlar. Kitap okumak uyku aracı olarak kullanılan bir eylem değildir. Kitap okumak okumaktır. Okuma eylemi düşünceyi geliştirir. Zaten uykuyu açar. Yani uykusunu getirmez söz konusu eğer uyuma aracı olarak kullanılmıyorsa. Bu bağlamda İngilizce eğitimin daha da birkaç yıl ötelenmesi
önce ana dili bilinci ve duyarlılığının sağlanması gerektiğini düşünüyorum. Değil mi? Sağlam bir temel oluşmalı ki Sağlam bir temel, kesinlikle. üzerine yeni diller eklenebilsin. Kesinlikle. İlk sorunuza dönersek de şimdi sesli kitaplar önemli çünkü kitabın içerisine siz dilsel uyarının içerisine bir de işitsel uyarını katıyorsunuz. Yani çocuğun bütün neredeyse görsel uyaran da var, ona da bakıyor. Evet. Bütün duyu organlarını devindiren bir uyarana 3 algıyı yerleştiriyorsunuz. Bu o kadar önemli ki. Yani çocuk görsele bakıyor. Aa, burada hav hav var diyor. Benim kızım öyle söylüyor. Annesi oradaki tümceleri okuyor. Dilsel metni okuyor. Bir de oradaki düğmeye basıp işitsel olarak o metni kendi dinlediğinde 3 duyu organında seslenen bir kitap. Şimdi bizim çocukların yaşamında kitabı ilgi kaynağı yapmamız lazım. Televizyon da çünkü bunu yapıyor. Fark ettiyseniz işitsel ve görsel uyaran var. Dilsel üçü de var. O zaman kitabı daha çok öncelemek için sesli kitapları da yeğlememiz gerekir. Tercih edilmeli. Kesinlikle, kesinlikle. Bununla beraber çocuk kütüphanelerinin amacına da değinirsek, çocuk kütüphaneleri dil eğitiminin amacıyla da örtüşmektedir. Çünkü çocukların okuma, konuşma, yazma, dinleme, yani anlama ve anlatma becerileri gelişen, düşünen, duyarlı bireyler yetiştirmesine öncülük eden bir disiplin. Bununla beraber çocukları sanat eğitimi sürecine de katıyor. Bugün kanayan yaralarımızdan bir tanesi de çocuklarımızın sanat eğitimi sürecinde olmaması. Evet. Yani görsel algılarının, estetik algılarının gelişmemesi. Yani her şeye güzel diyemeyiz, her şeye çirkin de diyemeyiz. Her şey iyi, her şey de kötü değildir. Bu kişiye de göre değişmez. Avşar Tümüç'ün buna bu gelişmemiş bireylerin sığındığı bir liman olduğunu söyler. O yüzden her çocuğun nitelikli kitapların görsellerine bakarak estetik algılarını geliştirmesi gerekir. Evet. Niye geliştiriyor? Çünkü bunları sanatçılar hazırlıyor. Sanatçı zaten estetik algısı gelişmiş insan. Yani sanatçı insanların aldıklarından söz etmiyor kitapları. Sanatçı insanlar zaten bu eylemi yerine getirdikleri için, çünkü çocuğun da en az 10, en az daha fazla 20 ya da sürekli kılarsak bunu, estetik algısı kendiliğinden gelişiyor. Bu bağlamda anne babalara şu öneride bulunmak istiyorum. Eğer çocuğunuz varsa en erken dönemden başlayarak, yaşı da ilerlemişse, önerim şu olacak: çocuğun yaşantısına kıymazsanız geleceğine kıyarsınız. Yaşantısındaki en önemli uyarıyı kitap haline getirmezseniz yarın o çocuk problemlerini farklı yollarla çözmeye başlar. Bu da toplumun sorunu haline gelir. Bunu gidermemiz gerekiyor. O bağlamda kütüphanelere, özellikle çocuk kütüphaneleri, çocuk-aile ilişkisini doğuracak şekilde gitmelerini salık veririm. Evet, çok önemli. Hocam, yeniden az önce bahsettiğimiz konuya temas edelim. Yerel basınla alakalı çalışmalar yaptığınızı biliyoruz. Bu manada derslere de giriyorsunuz. Oradan birazcık devam edelim. Yerel basının gücünden, öneminden bahsedecek olursak daha önemli hale geldiğini görüyoruz artık yerel basının esasen. Nasıl değerlendiriyorsunuz? Sizin konuya bakış açınız nedir? Şimdi elbette sizin gibi işletmelerin, büyük medya işletmelerinin, aynı zamanda medyanın birçok kolunu içinde barındıran büyük işletmelerin bölgeler için, ülke için ne kadar önemli olduğunu bir kez söylememiz gerekir. Yerel basın elbette çok önemli. Yerel basın ulusal basından hatta çok daha önemli. Ve Türkiye'de basınla ilgili tartışılan, belki olumsuz olarak hani insanların gazetecilere, basına ya da medyaya güvenlerinin azaldığı şeklinde çok sık televizyonlar, ekranlarda gördüğümüz, gazete sayfalarında gördüğümüz bu haberleri de aslında haberler üzerine de konuşmak gerekirse Değil. kesinlikle medyanın, yerel medyanın da, ulusal medyanın da öncelikle bir içerik problemi var. Ben öyle olduğunu düşünüyorum. Sektörle iletişim fakültelerinin ya da gazetecilik, habercilik bölümünde okuyan öğrencilerin sektörle karşılaşmalarında bir problem olduğunu düşünüyorum. Ve elbette basının sermaye ile olan ilişkisinin sorunundan bahsetmek gerekir bu noktada. Avrupa'ya baktığımız zaman Avrupa'nın hemen her şehrinde yerel medyanın çok güçlü olduğunu, hatta akşam gazetelerinin, sabah çıkan gazetelerin üstünde bir de akşam gazetelerinin çıktığını, metroda, otobüste insanların sürekli gazete okuduğunu görüyorsunuz. Türkiye'ye geldiğimizde yerel medyanın okunması evet biraz arttı belki ama yerel medyaya vatandaşın ilgisinin biraz daha azaldığını söylemek mümkün. Belki bunu da şu sebep oluyor, şu sağlıyor olabilir. Gençlerimiz biliyorsunuz sosyal medya, internet, cep telefonu, tablet, cep telefonu kullanımında dünyada hatırı sayılır bir sıraya yükseldik. Gençler maalesef sosyal medyayı, interneti, cep
cep telefonunu daha çok kullanıyorlar. Haber kaynağı olarak da haber orayı kaynağı olarak, tercih ediyorlar. en temel haber kaynağı olarak interneti, sosyal medyayı görüyorlar. Yerel basının dolayısıyla gençlerin ilgisini çekecek şekilde sosyal medya araçlarını, dijital platformları iyi kullanması gerekiyor öncelikle. İkincisi, dediğim gibi içerik problemini çözmesi gerekiyor. Elbette bu bir sermayeyi gerektiriyor ama çok da aslında büyük de paralara ihtiyaç yok. İyi bir içerikle bir gazete çıkarılabilir diye düşünüyorum. Basının iktidarla, sermayeyle, dolayısıyla ekonomiyle girdiği ilişki dünyanın her tarafında zaten sorunlu. Sadece bizde değil. Çünkü medya işletmeleri aynı zamanda ticari işletmeler, kapitalist işletmeler, gelir getirecek, para kazanacak, çalışanlarına ücret dağıtacak işletmeler. Ama içerik problemini çözersek diye düşünüyorum ben, yerel medyanın özellikle okunmasını, daha fazla okunmasını sağlayabiliriz. Abonelik sisteminin üstüne çıkabilir, vatandaşa doğrudan yaşadıkları bölgeyle ilgili, kendileriyle ilgili haberleri birinci ağızdan verebilir diye düşünüyorum. Evet, bu nedenle önemli. Kesinlikle. Yavaş yavaş da sonlandıracağız artık. Hocam yeniden döneceğim size ve şunu sormak istiyorum. Ebeveynlerin zaman zaman işte çocuklara okuma alışkanlığı kazandıramamaktan yakındıklarını görüyoruz. Bir türlü işte okuma alışkanlığı kazanamadı gibi söylemler. Bu noktada ne önerirsiniz? Okuma alışkanlığı kazandırabilmek için bir çocuğa ne yapmak gerekir? Şimdi bunun reçetesini yazmak gerekir öncelikle ama sorunu belli olması lazım. Problemin tam anlamıyla şimdi hangi dönemde çocuklar okuma kültürü sürecinde değil ya da okuma sevgisi alışkanlığı kazanmamış, onun öncesini bilmem gerekiyor. Çocuğa göre değişen durumlar Tabii, çünkü dolayısıyla. okul öncesi süreçte çocuk kitapla karşı karşıya gelmiş mi? İlk öğretim sürecinde günde ya da ayda kaç kitap okuyor? Bugün ülkemizde 2 kitap okuyan çok okur düzeyinde. Bu yani eleştirilmesi gereken bir kitap okur, iyi okur, hiç kitap okumayan, hiç okumayan. Şimdi ailelerin bunun farkında mı bunu bilmiyorum. Aileler çocuklarıyla kitap okurken çocuğun okuduğu kitapları yazıyorlar mı? Bunu da bilmiyorum. Reçeteyi yazmak lazım. Ya da o çocuk yani okuduğu kitaptan ne kadarını anlamış? ne kadarını anlamış? Sorun her zaman çocukta olmuyor, kitapta da oluyor. Yani niteliksizse, onun düzeyine uygun değilse, çocuk gerçekliğini, onun gelişimsel özelliklerini yansıtmıyorsa, onun ilgilerini yansıtmıyorsa çocuk kitabı tabii ki okumaz. Ve aileler bu konuda çocuklara baskı yapmaması gerekir. Hadi evladım, hadi çocuğum oku dediği zaman çocuğun ilgisini çekmiyor. Tam tersi etki. Gereksinmelerini karşılamıyor. Bakış açısını yansıtmıyor. Belki de çocuğun doğasında olan o değişkenleri barındırmıyor. Çocuğun evrensel, doğasal özellikleri var. Merak duygusunu devindiriyor mu kitap? Keşfetme ve serüven yaşama isteği doğuruyor mu? Ya en önemlisi çocuğa düş kurduruyor mu? Bu o kadar önemli ki. Çocuğa düş kurdurmayan bir kitap, çocuk zaten düş kuran bir varlık. Bu örtüşmeyi sağlamadıktan sonra aileler istedikleri kadar çocuklara baskı yapsınlar, çocuklara kitap okutturamazlar. Ama bazen çocuklar o kadar bir kitabı alıp sonuna kadar okuyabiliyor. Hemen o kitabı açıp bakmaları lazım. O kitap hangi özellikleri içerisinde taşıyor? Bu oldukça önemli. Bir de şunları söylemek istiyorum. Benim 22 aylık bir kızım var ve 22 aylık bir çocuğun dağarcığında beraber sözcüğü var. Bu oldukça önemli. Beraber yapalım diyor. Yani aileler özellikle 0-6-6-11 yaşamda o iki temel kriz anı, o benmer, egosantrik duyguların ortaya çıktığı dönemde çocukların paylaşım ve birliktelik içeren kavramlarla buluşturursalar o kadar önemli ki bu. Beraber, o kelimelerin gücü aslında. Gücü beraber yapalım ve o krizi daha çabuk atlatmalarına olanak tanırlar. Çünkü çocuk edebiyatı yapıtları çocuğun dilsel, bilişsel, kişilik, duysal gelişimiyle beraber sosyal gelişimine de katkı sağlıyor. Hemen bunu somutlamak istiyorum Sayın Çoban. Bir bilmece isterseniz soralım. Çok basit bir bilmece ama çocuk için çok çok önemli. 2 yaşındaki çocuğun edebiyatı bu. Gökten düştü, tıp tıp yere düştü, şıp şıp dediğimizde hemen kendini ele veren bir yanıtı var. Değil mi? Çocuğun belleğine hemen yağmur sözcüğü ya da kavramı gelebiliyor. Yani yazarın ya da sanatçının çizmiş olduğu anlam dünyasına, gizeme çocuk ortak oluyor. Ama daha sonra şu bilmeceyi soralım isterseniz. Kat ekmek, içi dolu bal ekmek dediğimizde çocuk bir anda dil, düşüncenin madem ki taşıyıcısı, ortaya çıkartanı, çocuk şu anda belleğine soru soruyor. Ve siz de soruyorsunuz anladığım kadarıyla. Evet. Ve Sürekli cevabı bulamadım. Cevabı gidip geliyor. Biraz sonra seçenek üreteceksiniz. Ben bunu üniversitedeki öğrencilerime sorduğumda petek diyorlar, baklava diyorlar, arı diyorlar. Hocam ne diyorlar? Şimdi dil düşündürür. Bizim soru soran bireylere gereksinmemiz zor. Bakın şu anda siz de şu belleğinizde kendinize soru soruyorsunuz. Çocuk da bunu yapıyor. Bizim bunu yapacak nitelikli kitaplara gereksinmemiz var. Tabii yanıtı ne derseniz kitap.
Evet. İçi dolu bal ekmek. Ve daha da ilerisi var isterseniz, onu da söyleyeyim. Çocuk bunu öğrendiği zaman yarın arkadaşına da bunu söyleme gereksinmesi duyuyor. Yani çocuğun dilsel gelişimiyle beraber sosyal gelişimine de katkı Ve sağlıyor. iletişimi de kuvvetlenmiş oluyor Bizim haliyle. toplumumuzun önemli sorunlarından biri sosyalleşememe sorunu. Sosyalleşemiyoruz ve çocuk daha erken dönemden bunun taşıyıcılığını yapan bir uyaranla bu eylemi gerçekleştiriyor. Daha ne olsun Sayın Çoban demek istiyorum. Kesinlikle çok önemli noktalara Evet. temas ettiniz. Ne yazık ki süremizi noktalıyoruz artık. Belki konuşacağımız başka başlıklar da vardı ama yeniden ağırlamak isteriz. Hocam atladığımız bir şey kalmaması adına son olarak neler söylersiniz? Yine programlardan da vereceğiniz mesaj ne olacak ya da? Ben yine sempozyumları hatırlatmak ama Erkan Hocam'ın söylediklerinin ne kadar önemli olduğunun üzerinden bir cümleyle bitirmek istiyorum. Gerek medya alanında öğrenciler, okuyanlar, eğitim alanlar, gerekse benim meslektaşlarım, gazetecilerim, hepimizin, gazetecilerimizin bakmak, görmek ve yazmak için, çünkü medya budur biliyorsunuz. Bakmak, görmek, yazmak. Bunun için okumaları gerekiyor. Okumak, okumak, okumak. Her şeyin başı okumak. Dolayısıyla Erkan Hocam'ın önderliğinde açılan çocuk kütüphanesi bizim için, Amasya için, gelecek nesiller için çok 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 önemli. Biz üniversite olarak okumanın önemine inanıyoruz. Okuma etkinliklerimizden de haberdarsınız. Evet. Bunları sürekli yapıyoruz. Öğrencilerimize kütüphaneleri 24 saat açık bırakıyoruz. Okuma salonları yapıyoruz tekrar. Okumak diyorum sadece. Okumak gerekir. Kitap okumak gerekir. Nitelikli kitap okumak Kesinlikle. gerekir diye düşünüyorum. Çok teşekkür ederim. Bu arada Merzifon'da kitap fuarına da bir atıfta bulunmuş olalım dilerseniz. kesinlikle, Aklıma çok o teşekkürler. geldi. Evet. Şahane bir fuarda hakikaten tamamlanmış oldu. Artık Samsun'daki başlayacak yakın Kesinlikle, zamanda. evet. Onu da belirtmiş, hatırlatmış olalım söylediklerinize ilaveten. Çok teşekkür ediyoruz. Var mıdır efendim sizin ekleyeceğiniz, vereceğiniz son bir mesaj? Şunları söylemek istiyorum. İçinde bulunduğum kurum yani Amasya Üniversitesi okuma farkındalığının, okuma kültürünün farkında olduğu için ve çocuk kütüphanesi açtığı için çok teşekkür ediyorum. Buradan ailelere de şunu söylemek istiyorum. Bir Türk atasözüyle isterseniz sözlerimi bitireyim. Oynamayan tay at olmaz. O yüzden o çocukların oyun oynayabileceği, kitabı bir oyuncak, oyun aracı olarak görebileceği ortamları yaratmalarına salık veririm. Çok teşekkür ediyoruz bir kez daha. Şahsım adına da keyif aldığım bir sohbet olduğunu belirtmek isterim. Yeniden ağırlamak isteriz. Çalışmalarınızı dinlemek isteriz. teşekkür Kolaylıklar diliyoruz. Sağ olun. Sağ olunuz. Evet sevgili seyirciler, bugün Amasya Üniversitesi'nden söz ettik. Yapılan çalışmalardan, sempozyumlardan özellikle bahsettik ve çocuk edebiyatı da bugün özellikle üzerinde durduğumuz konulardandı. Amasya Üniversitesi Eğitim Fakültesinden doktor öğretim üyesi Sayın Nazan Kahraman ve Amasya Üniversitesi'nden yine Eğitim Fakültesinden doktor öğretim üyesi Sayın Erkan Çer stüdyomuzda bizlerle bir aradaydı. Sohbetimizi noktaladık. Bugünlük programı da sonlandırıyoruz. Yarın yine 12'de burada olmayı umuyor. Sizleri de ekran başına bekliyoruz. Bizlerden ayrılmayın. Hoşça kalın.